Шупашкарта Чӑваш Енре пурӑнакан халӑхсен пӗрремӗш съезчӗ иртрӗ. Аслӑ Канаш ларӑвӗнчи тӗп ыйтусенчен пӗри республикӑри халӑхсен ассамблейине йӗркелесси пулчӗ. Чӑваш, тутар, ҫармӑс, туркмен, азербайджан, нимӗҫ, узбек. Чӑваш Енре 128 наци тата сакӑр этнос ушкӑнӗ пурӑнать. Чӑваш Республикине тӗрлӗ вӑхӑтра вӗренме е ӗҫлеме килнӗ вӗсем. Оперӑпа балет театрӗ ҫак кун чӑннипех те пӗтӗм халӑх килӗ пулса тӑчӗ. Нацисем пӗрлешни хальхи вӑхӑтра нихӑҫанхинчен кирлӗ, палӑртаҫҫӗ съезда килнисем. Пурте мана килӗшет. Кашни халӑхӑн хӑйӗн стенд пур. Кашни халӑхӑн хӑйӗн апат-ҫимӗҫӗ, йӑла-йӗркере, тумтирӗсем ҫав тери хӑватлӑ. Паянхи кун савӑнмалли тӗп чӑваш чӑвашсен уявӗ. Историе тишкерсен чӑваш ҫӗрӗ ытти регионсемшӗн яланах этнос тӑнӑҫлӑхӗн тӗслӗхӗ пулнӑ. Пирӗн пата килекенсенчен чылайӑшӗ кунтах тӗпленет. Съезда хутшӑннӑ паллӑ ӑсчах тата общество деятелӗ Николай Дроздов та чӑвашсем туслӑ халӑх пулнине, пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑннине ҫирӗплетрӗ. Ҫавӑнпа та халӑха пӗрлештерекен канаш йӗркелессине кашниех ырларӗ. Унӑн председателӗ пулма ҫӗршывӗпе паллӑ ӑсчаха Лев Куракова суйларӗҫ. Чӑвашсем те, армянсем те, ыттисем те вунпилӗкшер делегат суйланӑ. Танлӑх кунта пур пирӗн. Эпир пӗр-пӗрне ыр сунатпӑр, хисеплетпӗр. Районсенчен ҫавӑн пекех кашни районтанах конференци ирттерсе пирӗн кунта делегатсем килнӗ. Куратпӑр, питӗ нумайӑн кунта вӗсем паян. Питӗ савӑнӑҫлӑ, халӑх савӑнать. Халӑх савӑнсан, паллах ӗнтӗ, пуласлӑхӗ те курӑнать. На территории Чуваш. Михаил Игнатьев Раҫҫейри 85 регион хушшинче пирӗн республика инвестици илӗртӳлӗхӗн наци рейтингӗнче улттӑмӗш вырӑнта тӑнине палӑртрӗ. Культура, йӑла-йӗрке, чӗлхе пирӗн тӗп мул шутланать. Чӑвашсем яланах тӗрлӗ конфесси халӑхӗсене хисеплеҫҫӗ. Пӗрлӗхре пирӗн вӑй, ҫирӗплетрӗ республика Пуҫлӑхӗ съезда пухӑннисене саламланӑ май. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.